Me bar alas ma wan odi. Wis pefu akondre jude sarnang. Vanuit TV binnenland. Me bari wan odi. Me bar un wan odi. Today, me go op in na a wet, a valuta wet. Da mi wan u volg mi boom. Desma na koroni para brokopondo de inji dorpu kwala masamutu tepu Alphonse Dorop Galibi desma na dri tabocha un alas ma na de trak kondre sanoyere deneng u volg mi omdat dat we zien zijn een probleem voor Sarnang. We zien de afgelopen tijd zijn gemis in een contradictie. Die afvaluta wet teki. Die president bekrachtigt een wet. No pas yoshi. No pas ici suma lobby Sarnang en suma be onder druk a economie voor a contre d'ici. Baladanga sa me kuno korus refik inji nanga blakasma no abinoti in Sarnang. Inji nanga blakamang na demoro pinasma in a contre d'ici. You want to understand well? Maar no abinoti. Die awet teki. De Aladdin bank. Tapu. Zelf bank voor overheid. Per overheid heb je 60% aandelen in een bank dat je haker bank tapu. Onvoorstelbaar. Je begrijpt? De verzekeringsmaatschappijen tapu. De bedrijven in een kondreja tapu. Want to vak organisaties tapu. Pe want to ready musu lek blakaman in de tapu. Maar die akkours bij hij. Alla de nesami karja be oppo. Maar die akkours ik ga naar beneden. De akkours ik ga onder zee. De tapu. Dat betekent dat alle Sarnamang sambe Biden sani de hey prijs in de winkel, abe shuti de bank, abe shuti giden de bedrijfsleven, abe shuti giden vakorganisatie. Want ibe firen yusaka. Ibe firen tebe go Biden sananga amoro hey koers in a contradici. Na be shuti giden man, want de man saptak want je kopina. Dat betekent dat de semsma dati okona yu mofodoro voor kon teigi yu dat u moet stem ding. Want gado ne esribi. Dan mek a moment dis doro fiu lek blakasma, fiu lek injisma aika oppo. If you aine oppo tide nanga aannemen voor awet disi, je nooit pomoro. Blakasma nanga inji no abnoti na kondres nanga an teuta kuli, ano ala kuli. Want ja want to kuli sang abi a gevoel voor libis mijn ding. Ja bi want to kuli sang abi a nationalisme, nationalisme in ding. We talk about den kuli dati. We talk about den kuli na zeven oranje partij. Sane gun wan trali sane gun wan blakasma of wan inji wan sane tak in abakondre disi. En dan morgen gevaarlijk sane na kondre disi. If de go so dorok, dan je kies wan botsing. Inji na nga blaka ode na wan say.
dat de Indi nanga de Hindustani sande na santo kise odawan sei. You wanna bot sen dati? Fau eindig te abiging ba. Wana san dati saranang? Mino denki. Mino denk dat no was ma wana san dati saranang. Dat zou ook gebeuren no pres. Nanga je ondersteuning naar de trasma sa e denki. Abrudu fu asrafu long ina kondre disi. Abrudu fu de Indi long ina kondre disi. Maar no wa Indi no abi wan verzekering maatschappij. No wan blakka man no abi wan verzekering maatschappij. No wa Indi no abi wan in groepen zowel karkong abuang bank. Wan financiële instelling. Dat moest kontappen ook. Want je ziet, want to blakke man wissel money. Dat ik karkong suma misabi misabi Glenn, misabi en Fenta, een foto, mi vergeten niet. Zo goed man dat abu een bank instellen toe. Zo goed man dat hij begeleide man dat hij met de abu een bank toe. If na bij mij ben ik president, je lek bank san tapu, je tan tapu. Regeren zorg taki SPSB. Die abovolking geleken met de oprekening drapen. Wat afdelen voor centrale bank met de oprekening drapen. Met de pour de money naar de bank zijn bestaat. Met mijn kusje van de draai. Dat je pot wat money naar bank sang lobby akondre. We pot wat money naar bank sang e virgi abovolking. Verzekeringsmaatschappij, de verzekeringsmaatschappij. Ja. Zo goed dat je een blakke maar voor een Indi ook toe, een verzekeringsmaatschappij ook toe. Maar hoe allemaal gaan verzekeren hoe nou osso drapen. Want je stakje de noodin belang voor apotisme. Want dan ook je ziet nou dat je economie met assemblée dus unu be barika dat je onder naar Holland en pers unu zo, maar je in Sarnang de bankwezen schrijft hegemonie uit ook toe dat a koers kan heen. Dat je maar kan bij alle valuta, want anders in een bos staat nooit. Baranga sa na wan blaka etak na onuja. U opo yesi en arki en u gebruik afverstaan sa gado junu. Blaka mananga inji mu ko opno fu sorgu taki na begeleiden fu regering dat u kabu igisani fu aburu sa u voorouders lasi fu yepi chane go moro fara gudem chifunu na baka. Zelfs na agrong percelen uno abnex. Tegen me po blaka ma bi 200 hectare grond in nanja. Te adoro drapi de motak sang, so 8 hectare of 50 hectare actie dai bigia de ma aikba. Say atra blaka ma te tak yon. Say do nga so voor grond. Maar kuli mak ab 200 hectare, 300 hectare. Ook bang grap. Doordat afvaluta werd teken, we kon zien nou taki, de bank na den verzekeringsmaatschappij na de no den i belang na voor buitje uit. En presja olo, want ik denk upotisma en atjago. En wat tragevaar staande op de hoek. Hof van Justitie, een rechterlijke macht, pres. Na sosma voor Santoki. Dat alles soort. De nuberman toets awet. Maar nu de awet sang een Nationale Assemblée meki. Dat mij waar rechter ja. Dat kan brib me. Zijn rechter Otaki. Je zijn naar de gevolgen. Want de rechter naar de man. De rechters in een controle naar de man. Openbare ministerie naar de man. Een rechterlijke macht naar de man. De banken naar de man. De verzekeringsmaatschappij naar de man. De morobigi bedrijf in een controle naar de man. De dollar naar de euro naar de man. Dat idee
Die pres kon een maatregelen. Apoti blakke brada na apoti inji. Voor de adem vrij. Dat je staat. Dan leg me uit. Zot belang uno edin. Dina. O leg me uit nou. Dat toch je want to die musu. Nek blakasma. Sang en ondersteun. A anti Sranamang. Brananga sa. U volg me. En me tak uit. Na kring uit mi ati. Fi u begrijp boom. Pe ude. Pe u ogo tamara. Na tratamara. If u no besef dati. Lek inji. If u no besef dati. Lek blakasma. Na de Hindustan die wan libalib na unu. Sabi a gevoel voor een Sranama inding. Wo lassie. Tidena de no sa kon begrijp no tak abu egi grond boem grond begrijp no tak abu egi bangi begrijp no tak abu egi verzekeringsmaatschappij begrijp no en pres mo giwantori TV benanja wetaka letik if asa no man sorgo taki areger a staat en importeer alle levensmiddelen. Als staat moet functioneren kwam groothandel. Dan mek de groothandelmaatschappij mek de kobij als een areger. Dat je stap zijn importeer kon. Je stap ook toe sang om een money bij en om de makan bij naar je om een money de makan sering. Waardoor kan alles aan onder controle. Waardoor de man kan schoemel naar de prijzen moro in de winkel voor drug de portie Sranamang. No pasjes aketen. No pasjes aketen voor akatibo voor economie in een contradictie. Nou ogi etja wan boom. Want if this no bepsa dat je bedenkt dat je babi medestanders terwijl na anti ibe abi sa ekario mati. En zelfs Kerpalani zijn de skin na a regering a verdubbel dus je si gado e pour de sani na pasi safri fu u kan si na ngau egi ai dat hor na wang fu mek akono disko a fesi baranga sa tide kan je silek na lolo sam metaki magos don da den katori un lek blakas man nga ingi nga de Hindustani salop unu Taiwan kofu fu opo fu bigi wan libi fu bow sarnang olip ajarusu te wan tra blaka e duwan sani olip afeanschap te wan tra blaka e kafesi wan on up next in a conredisi en dan begin no. Het is nog niet te laat. Ik kan beginnen nou. Voor denk trafasi. Voor no tron katibo. Slaaf in uw eigen kondre. Nanga disi. Met aku tangi. De wan sawan apiesi. De wan sa apiesi. Sawan arki. En verstang mibung. De wan sawan arki. Dat libi giyu. Nanga yu kosensi. Sranamang. Mi lop un alamala. Una aflop mi lek fa president taki. Mam dat lobu alamala. Te wan san e psa. San ego bunanga blaka. Altijd me firi. Nanga de inji brada Alphonse Dorop. Me ku tampor un srefi. Bigi poika. Dri tabatja. Me ku tampor un srefi. En langa anugus leflek Sranamang. Want abrudu fu voorouders. Pai en a kos furu. Afaluta werd disi. Mek alles ma ai kring. Ja? Utambung. Entre baka. Ciao.